Егор Жирков Саха Республикатын президенэ Вячеслав Штыровка базальт үллүктэри уһаарар уонна базальтан композит материаллары оҥорор көдьүүстээх салаа туһунан иһитиннэрбит. Вячеслав Штыров Покровскай куоракка базальтан сылаас үллүктэри оҥорор базальт собуотун тутуу туһунан мунньах ыыппыт. Собуот бастакы бородууксуйатын таһаарар уонна тохтоло суох үлэлээн барар. Собуот оҥорон таһаарар кыамтатын аһара түһэр бородууксуйаны биэрэр. Собуот 87 тыһыынча кубометр үллүгү оҥорон сыллааҕы былаанын 117 сыалай 8% аһара толорор. 92 тыһыынча кубометр үллүк атыыламмыт. Собуот инженердэрэ уһааран таһаарар агрегаттары тупсаран оҥорбуттарын түмүгэр бородууксуйа 102 тыһыынча кубометрдаах кирбиигэ тахсар. Собуот таас дьиэлэри үллүйэргэ анаан сылаас билиитэлэри таһаарарын таһынан, тыа сиригэр бэйэтин матырыйаалынан культурно-спортивнай комплекстары, оскуолалары, 100 сүөһү киирэр хотонун, спортивнай саалалары, олорор дьиэлэри тутар буолбута. Маннык тутуулар сыаналара удамырынан уонна түргэн кэм иһигэр тутуллан үлэҕэ киирэллэринэн, кыһын сылаастарынан, сайын сөрүүннэринэн тэҥнээҕэ суох буолан, Хаҥалас, Уус Алдан, Горнай, Бүлүү, Нам улуустарын Охотскай перевоз дьонугар сөбүлэппиттэрэ. Саха базальт – это не только утеплитель, но еще и отличный, эффективный материал для строительства объектов социально-культурной сферы, спортзалов, коровников, школ, ну и других объектов. Мы как предприятие стройиндустрии, которое производит базальтовую плиту в торговой марке «Сахабазальт», как предприятие, которое сама строит, мы можем участвовать в конкурсах, мы можем принимать заказы и строить по республике, по улусам такие объекты. Саха базальт үллүк республикаҕа киэҥник биллэн, дьон бу саҥа материалынан бэйэ дьиэтин туттарга үөрэнэн, хамаҕатык атыылаһар буолбута. Собуот тутуу уратыларын быһаарар сылаас дьиэ сурунаалы таһаарара, олохтоох архитектор ымпыктаабыт чааһынай дьиэлэрин бырайыактарын босхо тарҕатара. Бу кэмҥэ оҥорон таһаарар бородууксуйа 93 бырыһыана ГОСТ саамай үрдүк ирдэбиллэригэр хоруйдуура. Покровскайдааҕы базальт собуота Россия 100 бастыҥ табаара диэн үрдүк хаачыстыбаны туоһулуур сертификаты ылбыт. Россия сылаас үллүгү оҥорор 57 бастыҥ собуоттарын ортотугар ыытыллыбыт рейтинг түмүгүнэн собуот маҥнайгы кыһыл көмүс бөлөххө киллэриллибит уонна киниэхэ Россия лидера 2013 бочуоттаах таһым иҥэриллибит. Собуокка 230 киһи, баһыйар үксэ эдэр дьон үлэлиирэ. Дойду бастыҥ үрдүк үөрэхтэрин, олохтоох университеты бүтэрбит инженердэр, технологтар айар толкуйдарынан, сыраларынан, дириэктэр Егор Жирков сатабыллаах салалтатынан собуот ити курдук олус кылгас кэм иһигэр Россияҕа биллэр үлэ тэрилтэтэ буолан тахсыбыта. Собуоту дойду наукатын, производствотын биллэр-көстөр дьоно атаҕар туруорсубуттара уонна кэнники үлэ тэрээһинин уонна тахсыытын олус үрдүктүк сыаналаабыт элбэх интервьюлара эдэр собуот историятын киэргэппиттэрэ. 2010 сыллаахха собуот тэрээһинин сыаната 720 мөлүйүөн солкуобайга турар этэ. Мантан 522 мөлүйүөнүн республиканскай инвестиционнай компания 13 бырыһыаҥҥа иэс биэрбит. Собуокка үс бастакы сылыгар 70-чалыы мөлүйүөн сыл ахсын бырыһыан суотугар ааҕыллыбыт. Төһө да үп-харчы өттүнэн итинник ыктарыылаах быһыыга-майгыга үлэлээтэр, собуот ый аайы нолуогун төлүү уонна үлэһиттэргэ биирдэ да хойутаппакка хамнаһы төлүү турбут. Холобур, 2013-2014 сылларга сүүстэн тахсалыы мөлүйүөнү республика бюджетыгар нолуок быһыытынан киллэрбит. Өйдөммөт сылтаҕынан Егор Жиркову собуот салалтатыттан туораталлар. Бу сылтан ыла собуот оҥорон таһаарыыта таҥнары түһэ, үлэһиттэрин ахсаана көҕүрүү турар. Ол эрээри бу түгэҥҥэ Покровскайдааҕы базальт собуота банкрот буолбатах. Дьиэ сылаас үллүктэрэ оҥоһулла тураллар.